ben payam Ruwɛŋ. Dee kɔn la̱r kɛn ɣöö nɔmɔ ɛ go̱ri kɛn ɛ wa go̱rɛ kɛn ɔ dee palä rɔ̱diɛn piny ti can kath kath ɛ tɔ cakɛ dee lɛl. Mɛ mac kɛ ji̱ ruɔ̱p kɔn ɛ kɛn cakɔ dee mac kɔn ji̱ guet ŋa̱ckɛ kɔk kɛn ɛ ɣöö nɔ ta̱kɔn pee ɛmɔ ŋu lɛl wä mɔ. Duundɛ ɣöö gui̱t ɛ gat mi gɔaa mi biɛr biɛr mi ɣän tɔ la̱rkɛ tɔ buɔ̱rkɛ kɔn tɔ biɛtdɛ biɛtdɛ. Lakin mi wa̱a̱ rɔ wä luaŋ thi̱n ɛn wanɛ mɔ bɛ jiääk. Dhɔr ɛnan in te wur mi yɔal ɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y thi̱n ɛ dhɔr Dɛŋ Ga̱a̱y. A dhɔr yɛn ŋa cieny ɛ duŋ käär ɛnɔ. Ciɛ piny ruɔ̱p kɔn. Mɛ tɛ ram nuŋ yɛ yɛ nɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɔ te Taban Dɛŋ thi̱n ɔ ɛ ruk kɔn ciɛ ruk kɔn. Ɛnɔ mɛ bɛ kui̱r yɛn ɛ maŋga. Dhɔr cieny ɛ duŋ käär ɛnɔ. Ba wä tɛmɛ thiäŋ ni ɛn dhɔr nan in ca cɔl ɛ kɛ wä gat ɛ kek. Bi wä kec ni ni kɛn ni kɛ mɛ ya cɔl ɛ kɛm can diɛt. Dhɔr ji̱ käny ɛnɔmɔ. Nɛy tëë la tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ tɛk dhɔr mɛ ya wä bɛ yiëë thi̱n kɛ kɛ mɛ ya cɔl ɛ do̱ŋ loc mɛ tɛk ko̱r mɛ cual ɛ ko̱r do̱ŋ loc. Mɛ ca tɛɛr ɛlɔ̱ŋ mëëdan mɛ la tɛk ɛ gaat ti la dap kɛ thi̱n ba wä gat ɛmɔ dieth kɛ yɛ ko̱r do̱ŋ loc. Ko̱r däŋ luɔ̱ɔ̱c ɛmɔ ka̱n nɛy ni dieth. Kɔk lɛ ben jiɛn ni jɛ ko̱r mi di̱i̱t mi yot tekɛ ka̱a̱ŋ mi tekɛ wur mi ca cɔl Riäŋ Ŋɔr. Kɛnɛ wur mi yɔl ɛ Garbaar. Ɛn gueth ɛ yin a ku yiëëth kä däŋ loc kɛ ko̱r in di̱i̱t in ci na nyieny thi̱n. Kua yɛ go̱r ba thuk ko̱r bɛ lat. Cuɔ rɔ̱diɛn yuɔ pur yɛ rɛy nath ni ɛn thɔŋ ɛ yuɔ ri̱ŋ kɛ ŋuay. Yuɔthkɛ wi̱i̱ yäkä gua̱a̱th ëë te wi̱i̱ thi̱n wi̱i̱ ci na diaal cikɛ bä pua̱r kä mɛ yɔal i̱ Nyabuɔ̱ny. Ri̱ŋ ri̱ŋ kä ɛn thɔŋ ɔ yuɛ pen mɔ cuɔp ri däär ya wi̱i̱ ŋäthä kä mäthɔ cuɔ wur mɛ ya cɔl ɛ Garbaar cuɛ tɛth. Kä cuɛ wakni ɛn piny ɛ ca na diaal thuuc ɛ ja̱a̱ŋ lo̱o̱k ciɛ ri̱ew wee palɛ bɛ bɛ lat yɛn yɛ ɣän. Jɛ ba bɛ lat yɛ ɣän. Cuarɛ päl kɛ wuɔ̱r in täŋ ɛ jɛn mi ɛ cuɔp rɛy wec cuɛ ŋuec yo̱o̱ nyoth kä ca̱r. Ka̱pɛ nyamɔ ya gatdɛn ca dämanä kä ciɛ di̱i̱t ɛmi ca gatdɛn kä ka̱pɛ wur di̱i̱t ɛmi jɛn ɛ bi rɛ yuac maynä ca gaat kä da̱ŋ rɛwnä. Dhee yo̱o̱ wecdɛ wee dhee ɣänɛ. Nɔmɔ ruɔ̱n ko̱r Nyabuɔ̱ny ɛ kä gua̱th tëë la wakɔ yiëë thi̱n la wakɔ yiëë ni ɛn kui̱ yi̱t ni mëë tekɛ ji̱ käny diaal tekɛ ɛn kui̱ yi̱t te lëëk diaal tekɛ ɛn kui̱ yi̱t. Lëë tɛmɛ näk kä panda kuac wä yieth ni nɛ rɛɛŋ wä mäni no̱o̱r in kur dhɔriɛn ɛnɔ. Ɛn pek cuë ɛn pek ca ɛmɔ kä cu mal kä Unity State ɛn pek ca ɛmɔ dhɔriɛn. Wä duɔ̱n ɛ kɔ tëë la wa nyuur thi̱n ŋa̱c kɔ jɛ. Dhɛ̈thɛ̈n ɛ tɔ la̱t kɛ ji̱ pa̱a̱r yɛŋ tɔ. Dee jäkni kɛ kärɛ thɛɛl ɛn ɣöö kä ci te thokdiɛn. Mi la̱t kɛ jɛ yi Taban Dɛŋ ɛ jiɛɛn cɛ wä nyuur kä area ni Ruwɛŋ. Wëë nyuur kä area ni ji̱ käny dhɔr Dɛŋ Ga̱a̱c ɛnɔmɔ. Mi thil ram dee ɛ luäŋ kɛ wuɔ̱c thi̱n mëë wëë lät thi̱n cɛ wä peny ni piny. Ŋäcɛ ni jɛ gua̱c cieŋ gua̱n. Kä kɛ ji̱ käny diaal mi i̱ dhɔriɛn te pi̱ ber thun bikɛ jiɛɛn bikɛ wä pa̱a̱r yɛŋ. Kiɛ bikɛ wä pa̱a̱ndɛ ruur. Ba gua̱th ciëënä kiɛn i̱ kɔn ba kɛ wä yiɛth ɛ kɛn ciɛ kɛn gui̱t in täämɛ ca wuöth in wanɛ nan. Ba wuöth thi̱n in täämɛ jɛn gua̱a̱k in bɛ wä te thi̱n ɛ jɛn nɔ nɛn namɔ ya tuɔ̱k ɛ Taban Dɛŋ kɛ dhɔr gua̱n. Gui̱t kɛn li̱w ɛn kui̱ ɛmɛ ba päl cärä kɛ min jɛ thia̱a̱n kɛ ɣöö ba päl thilɛ mɛ gɔaa ma thi̱n ya rɛy pi̱i̱nä bi nɛy diaal wä kui̱. Ɛŋa bi thok ɛ kulɛ lua̱r go̱o̱r ji̱ käny ɛn ɣöö bɛ kä jiɛc ɛn wanɛ mɔ bɛ mi la la̱t nyuɔ̱th kɛ naath ɛ ji̱ käny bɛ nɛn ca bi la̱t jɛ go̱lä. Da̱a̱r ɛ thɛɛlä min dee wäkä ji̱ pa̱a̱r yɛŋ ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛnan i̱ Taban lät thi̱n ɛ dhɔrɛ piny gua̱n. Jɛn piny ɛ lar kɛ i̱ tuut ɛ rom näk ɛ tuut Dɛŋ Ga̱a̱c i̱ go̱o̱r da̱a̱r ɛ rum. Caŋ ni ɛn piny ɛnan thilɛ ji̱ käny mi an ɛ lar ni dan ni te Dɛŋ ɛ wani. A dhɔr yɛn dhɔr yɛn ɛ duŋ käär ɛnɔ. Takɔ dhɔr thi̱n wä nɛy di yɔal ɛ cieŋ bi te nɛy di ya cɔl ɛ cieŋ dhilɛ akɛ dhɔr thi̱n. Pa yam ni kɔ diaal te gak guɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛn wanɔ te cië ruɛɛk kɛ gua̱a̱th thi̱n thil ram thil gua̱a̱th ɛn piny ɛnan ɛ nɛɛnɛ ɛn wanɔ kɛ pa̱a̱r yɛn. Mëë päl jɛ mëë wëë kɛ na kui̱ thil ram jiɔ juɔc thi̱n kɔ ji̱ pa̱a̱r yɛn cakɔ dee luäŋ juɔc ɛ kɛn. Mëë juɔc kɔ mëëdan juɔc kɔ gɔy dhɔaar. Köön ni bakɔ bäŋ bɛ te kui̱ ɛmɛ mɛ bakɔ gui̱t kulɛ bä yiɛth pinyɛ ɛn ni bä na kui̱. Ca kɔc mac ɛ nyɔc bä näk kɛ mac ɛ cɛ mac ni jɛ mɛn tädi. Mëë ci nyɔc wä piny lunyä na jɔw wëë kun a lɛ luny rɛy dhɔaar. Nɛy tëë ci ben thi̱n ŋɛ ɣɔ̱k la tuɔ̱ɔ̱t kɛ mäni dɔm mi tɔt mi ni̱nɛ. Ku nɛy diaal wee ɣɛɛ karä tɛ dɔkɔr mi gɔaa ma thɔ̱ŋ ma ya pa jiɛn ɛ ko̱ kɛn nuäärä. Kɛn thil amar ci ta̱th kɛ kɛn ti. La̱tkɛ ni ɛn duël juaacnäkiɛn kɔn cikɛ dee diɛɛr thi̱n mä yiëë te gua̱a̱m mi lɛ ɣɔ̱kiɛn thi̱n bikɛ ɣöö thi̱n. A jam ben ɛ luny kɛ na jɔw. Ba pak guiir wä yiɛth a cien dhilɛ. Bi nɛy bi cien bi dhɔr mɛ ca cɔl ɛ kuay rɔw bɛ yiɛth. Bi nɛy tin kɔn in cɔal ɛ ciɛ ruɛɛ mi yual ɛ kuer gäŋ bɛ yiɛth. Bi nɛy tin te thi̱n ba mi yual ɛ path dhuɔ̱ny ba bɛ yiath piny ɛ kɛn. Bi cieŋ ga̱a̱c wä dhɔriɛn. Bi nɛy tin kɔn in ca cɔl ɛ thiäŋ wä wi̱c cieŋ. Cuɛ yo̱o̱ guɔ̱r kɛ ŋur nɔmɔ i̱ mäni mëë ca la̱r ɛ la cieŋ. Wä nɛy diaal cuɔkɛ yo̱o̱ bä ciɛŋ ɛ wanɔ. Cieŋ na mëë takɔ thi̱n i̱ takɔ cieŋ thi̱n kɔn diaal mäni gar kek luɔ̱ɔ̱p a jɛn kui̱. Mɔ te kɛw gar ɛ kek ɣöö. Payam ni kɔ diaal mäni ŋuɛ̈tni kɔ diaal ɛ te tet riɛn ti muɔth muɔth kɛnɛ ni ɛ wanɔ täämɛ. Cikɛ loc jɔw. Bikɛ loc jɔw kɛ ɣöö gɔaa ɣɔw, cikɛ bi loc jɔw kɛ ɣöö ca kä jiɔ ji̱ pa̱a̱r yɛŋä nɛmɛ pinydä. Cɛ dee tuɔɔk kä cɛ bi tuɔɔk. Anɔmɔ mɛ dee la̱r nɛy tin kɔn ruac jɛn ɣöö Taban. Cä rɛ mɛ tɛ nɛy ti la̱r kɛ jɛ kɛn wä ɛ nɛn kä Dɛŋ lat jɛ ɣöö dhɔr ci Taban wä läth thi̱n ɛ ruk kɔn ɛ ciɛ ruk kɔn ɛ dhɔriɛn. Ɛ dhɔr Dɛŋ ga̱a̱c ɛn inan. Ɛn maŋ ga̱a̱c nan. Ɛmäni ɛn kuer buɔ̱nä. Ɛmäni mi yual ɛ kuer guɔ̱rä. Wä mäni kuer guiy. Naŋ ɛn dhɔr ɛmɔnä ɛ dhɔr ji̱ käny ɛn ɛmɔ. Thil ram ruac thi̱n. Ji̱ ruɔ̱p kɔnä ɛn dhɔriɛn nɔmɔ nɛnɛ kä mi yual ɛ pan thɔwɔ. Kiɛ ba cɔl ɛ pa yaŋ ga̱y. Bɛ yo̱o̱ ri̱i̱t kɛn pek bi mäni rɛ̈ɛ̈ŋ gat ɛ tuur ɣa̱l. Bi wä mäni no̱o̱r in kuur ta̱a̱ ca kulɛ nɛn cärɛ mä cual kɛ ji̱ ma yuam mɔ dhɔriɛn. Ɛn ɛ ɣöö thilɛ mi naŋ ɛ thi̱n ba duundiɛn wä lat ɛ kɛn kɛ latdiɛn. Ɛn pek ɛ wanɛ mɔ cual ɛ Gui̱t County mɔ. Gui̱t County jɛn payamdɛ nɔmɔ. Cia nɛn ji̱ Taban te thi̱n ɔ. Jɛn mɔ dhiabɛ diɛn in nyuur kɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋ payam ni ɛ kiɛn. Bi cieŋ bi wä dhɔriɛn. Bi cieŋ ruɛɛ wä dhɔriɛn. Cieŋ dhilɛ dhɔriɛn wä yiath piny. Bi thiäŋ cieŋ ga̱a̱c wä dhɔriɛn. Bi thiäŋ cieŋ kuɔth cieŋ lɛm kɛnɛ cieŋ ta̱a̱r wä dho̱rä kiɛn. Bi ciɛ ruɛɛ wä dhɔriɛn. Bi gak guɔ̱ŋ bikɛ wä dhɔriɛn kɛ ɣöö gak guɔ̱ŋ ɛ kɛnɛ ti̱ti̱ tekɛ dhɔr ma ya cɔl ɛ ŋa̱p dhuɔɔr wanɛ mɛn ni kui̱ mɛn ni mɛ. Ɛn wi̱i̱ yiëë nam ɛ wanɔ. Bi yo̱o̱ wä nya buɔ̱ny. Bi yo̱o̱ wä dhɔr in ca cɔl ɛ wi̱i̱ yiëë lɛt. Bi yo̱o̱ wä dhɔr in an in ca cɔl ɛ man nyaŋ. Kɛ dho̱rkiɛn ɛ ti̱ti̱. Kɛ gak guɔ̱ŋ. Tekɛ piny mi gɔaa wanɔ. Canɛ thuɔɔk thi̱n. Kɛl in tɔ̱ŋ dee bɛ nyɔk thiec ni kɔn wanɛ mɛ. A ji̱ ram mi la dɔ̱ŋ lɔcdɛ, tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö yi Kuoth ɛ ca ɛ ɣän Nuäär. Ɛ puc ciɛ kɛ ɣän, tɛth lɔcdɛ ɣöö yi Kuoth ɛ ca la wä Nuäär. Mi latdɛ nɛ jɛ ɣöö yi Kuoth ɛ ca la Nuäär, kä ji̱n bä nhɔw jɛn ɣöö ci Kuoth ɛ ca la Nuäär. Thil mi gɔaa ciɛ ɣöö Nuäär ca cuɔ̱ŋ jiɛɛp. Ɛn ɛ jiök kɛn ɛ Gäräŋ ɛ gua̱n lendɛ wurɛ kɛ Nuäär inɔ ji̱n cikɛ la jiɛɛp ba jiɛɛp rɛɛt ɛ kɛn ɔ. Ɛn ɛ thuɔ̱k puc pany. Nuäär cɛ dual kɛ ɣöö ca threat. Ɛn ɛ mɛ ca näk ni jɛ. Mä ca thiec kɛ ɣöö min ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ ɛ leŋu. La lat Nuäär jɛ ɛn ɣöö min ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ mɛnɛ. Pay diɔ̱k thaar. Ëë na̱k kɛn ɛ wur mi ya cɔl ɛ Tɔ̱r Gilɛ Thuan. Kä na̱k kɛn ɛ Majur Daw. Kä Nathɛr. Mëë yian kɛn nɛ kɔn kɛ pay diɔ̱k kɛ thɛn 2025. Ca käp nɛ nɛ kɔn ta̱a̱ luaak ni kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ. Ɛmäni ɛn täämɛ kɛnɛ luaak. Yom mëë baba käp ni kä ciëën ni kiɛn ya arbiɛ ni kiɛn diaal naŋ. Akɛ naŋ mäni ma juɔ̱n ni kiɛn. Cakɛ ni ka̱n bä yakɛ dee pɛc mäni ɛn gaatkiɛn. Akɛ wä ruɔ̱ŋ luaak. Caŋkɛ kɛ jiäk. Duackɛ kɛ, kuethkɛ kɛ, tekɛ luaak wanɔ. Cɛ kulɛ bä jɔɔc ɛn ɣöö ciaŋ in la ciaŋ kɛnɛ kɛ, ca bɛ ka̱m raar ɛ wur mi ca cɔl ɛ Honorable Puɔt Ka̱a̱ŋ Col. Wun Nuäärä mɛ kärɛ ca̱r ɛ gua̱ŋ. Min mɔ Nuäär indiɛn. Min thilɛ mɛ bi cua̱a̱dɛ guiir luaak ni mɛ Kuoth Nhial mɛ cɔɔrkiɛn Ŋundɛŋ ɛ ŋuɔ̱t kɛ mɛ cikɛ lät. Kɛ kä ni̱n tëë wäk ëë ca kä naŋ ma kämɛ. Ci wä Nuäärä ɛ wur pa̱ny. Mi ji̱ ram mi la gääc rɔ kui̱ rɔ ni ɣöö ji̱ wur pa̱ny. Ŋäcni rɔ duŋ walɛ ca nyuɔ̱th kɔn ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col ɛn ɣöö Nuäärä ɛ raan. Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛ wee kɔn ca wä ciɛŋ ɛ jiäk. Wurɛ mi yɔal i̱ Arfäät ëë wa nööŋ kɛ ɣöö nɛnɛ wa bɛ talpuɔnä kɔ bɛ lɛpɛ. Talpuɔnä kɔ ya ɣɔ̱ kɔn ɛ kiɛn thöpɛ la kɔn ya kä lɛp niɛŋ kɔn. Mëë ca kɔ moc threat na̱k kɛ kɔ. Kä jiök kɛ kɔ muɔ̱nɛ pa̱th wäni talpuɔnä kun. Ca kɔ pa̱th wäni kɔ ca kɔ kä thöp. Ca kɔ talpuɔnä kɔ ca kä lɛp. Mëë danɛ wa nööŋ ni ram mi intelligent mi go̱o̱r kɛn ɣöö nɛnɛ bi wäni ti bɛ kä bɛ go̱o̱r. Ɛ ram mi bi jiööth cak cak kä bi jɔth ran yɛ kɛ jɔth dee mɛn te ri pa̱nyɛ. Dee yɛ naŋ dee yɛ wä la̱th rɛc ɛ ram mi intelligent kiɛ ram mi technology mi ŋäcɛ derɛ wä la̱r derɛ wä moc ca̱a̱p derɛ kulɛ wä jɔɔc ɛ la ɣöö ɛn thɔɔn ɛmɛ ruac kɛ ɣä mɛ ɛ thɔɔn pɔw puɔ̱t. Ɛ jɛn ɛ wanönä airport kualɛ bɛ wen ɛnɛ cɛ mukta cɛ talpɔnä ganä cɛ gä tul. Cɛ wee talpɔnä kɔ lɛp kɛnɛ kɔn cuɔkɔ kä thop gua̱a̱k ëë go̱o̱r kɛ ɣöö ba kɔ nä. Cuɔkɔ talpɔnä kɔ cuɔkɔ kä thop. Mëë jɔkɔ te luaak ciaŋ kɔ jiäk. Kɛ ciaŋ jiäk mi thilɛ mi päär kɛ jɛ kui̱ mi. Cakɔ to̱o̱ cɔr. Ciaŋ kɔ jiäk cɛ wee ciɛ mec kälɛ. Ɛ nɔmɔ thia̱a̱k kɛn liw. Riey in naŋ kɛ nä kɔ gueth ma kämɛ. Ca gɔ̱r riey mi naŋ kɛ nä jiök gueth luɔk. Riey in naŋ kɛ nä kɔ gueth ma kämɛ ca gɔ̱r buɔ̱ldɛ. Ɛ riey mi naŋ kɛ nä jiök gueth luɔk. Ɛ puc kɔn nɛ ni kua dueec ni kɔ cäŋ ëë ciaŋ kɔ jiäk min ci kɔn bä cɛr kä South Sudan la kɔ jiök. Cɛ wee mä kac jɛ wee a guel a bua̱r ria̱a̱c inaŋ kɛ ni kɔ raar wanɛ mɔ ca gɔ̱r riey inaŋ kɛ ni jiök gueth luɔk. Min luni ɣöö cakɔ käp kɛ ɣöö cakɔ te duer kɔn cakɔ yiɛn kɛ ɣöö cakɔ te duer ka̱pkɔ kɔ la jiök ti te kä South Sudan. La kɔ jiök South Sudan kɛ ɣöö mɛ duer ɛ ni̱n yiɛn kɔ ca riey inaŋ kɛ ni kɔ gueth luɔk cakɔ dee cɔl i̱ jiök thi̱n. Dee thiec ben kä kɔn Nuääri diaal tin liɛŋkɛ jɔth ɛmɛ ruac kä ɛmɛ. Ɛn ɣöö kɔn i̱ tin kɔn ɛn muɔcnɛ government support. Ɛ puc lawnɛ jiök kä South Sudan. Kä ji̱n mi cɔal kɛ dämuɔɔr ɛ jiök. Dämuɔɔr in ca yɛ dieth kɛɛl ɛ guur kɛnɛ muɔɔr ba bɛ cɔl ɛ jiök. Ji̱n ŋot di̱i̱t mi cɔl rɔ ji̱ raan bä. La̱rä jɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ Nuääri diaal go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö derɛ luɔ̱c ɛn täämɛ. Ɛn ɣöö yɛn ɛn nɔ ti̱a̱mɔ täämɛ ca lar kä South Sudan. Ɛn ka̱pkɛ wur mi ca cɔl i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Makuei Lueth kɛ nɛy diaal in kɔn ɛ lät kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱n Nuääri tin kɔn in ca yiɛn tin te luaak ɛn täämɛ kɛ yio̱o̱k ɛn in yian kɛn kɛ cakɛ yiɛn kɛ ɣöö tɛkɛ mi ca dui̱r ɛ kɛn rɛy tëëkɛ min tekɛ thi̱n yian kɛ kä luaak kɛ ɣöö kɛ jiöök kɛ ɣöö riey in naŋ kɛ ni kɛ gueth luɔk ca gɔ̱r riey mi naŋ kɛ ni jiöök gueth luɔk. Thiec rɔɔdu ji̱ ram ɔ ŋot di̱t mi lätdi kɛl kɛ government ɔ mɛ cɔal kɛ dämuɔɔr in ca yɛ dieth kɛɛl ɛ muɔɔr kɛnɛ guur i̱ jiök. Ji̱n di̱t i̱ jiɛɛn täämɛ puc di̱t yɛn jiök in ca dieth ɛ muɔɔr di̱t i̱ tetdu la̱th thi̱n wi̱i̱ inä. Mäthɛlɛn ɛ jɛ kuan ɛ jiök yɛ kɛ täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛ ti ɛ ca̱r naath ba raan dap kɛɛl kɛ yaŋ, ba raan dap kɛɛl kɛ rey, ba raan dap kɛɛl kɛ nyaŋ, ba raan dap kɛɛl kɛ thɔl, ba raan dap kɛɛl kɛ guɔ̱r. Kiɛ bɛ lɛ te cät gua̱r mɛ te puɔ̱ny ran. Ti̱ti̱ mëë ci na ben cuɔkɛ bɛ jiɛp muɔckɛ kɛ ŋuɔ̱t ɛ Nuäärä thia̱kɛ kɛ. Tɛ nɛy ti thia̱kɛ guɔ̱r kɛ ɣöö ca dap kɛɛl kɛ raan. Tɛ nɛy ti thia̱kɛ nyaŋ kɛ ɣöö ca dap kɛɛl kɛ raan. Tɛ nɛy ti thia̱kɛ thɔl kɛ ɣöö ca dap kɛɛl kɛ raan. Min luni ɣöö ci raan ɛ go̱o̱r bɛ kɛ nä thɔl, thɔl in ciɛ rom yɛn ɛ jɛ dee ji̱ kac dee ji̱ cam. Thia̱kɛ yɛ luɔ̱thkɛ yɛ buɔ̱kɛ yɛn ɛn yaŋ mɛ ya nyal kuɛn ɛ cäŋ ɛmɔ thia̱kɛ thɔl thi̱n ɔ ba buɔ̱ yaŋ. Ɛ tɛn näk ɛ paak tɛn nɛy ti paak kɛ jaak thɔal ɛ nɛy tɔ̱ ka ŋäc mä tekɛ rɛ jak i̱ ti thia̱kɛ thɔl. Guɛcä bi ɛ te rɛy läänä ɛ nɛy tɔ̱. Akid. Nɛy tɔ̱ mä ca nyal kuɛn dhɔriɛn ba thɔl ba buɔ̱ yaŋ. Mäthɛlɛn mä ci muɔɔr run cɛ dap kɛ jiök. Derɛ go̱rä jɛ bia thɛɛnä jɛ. Ɛ la ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ca dap muɔɔr run kɛnɛ guur run tɔ̱ŋ derɛ a kuoth ɛn ɛ no̱o̱ŋ jɛ mɔ. Kiɛ derɛ ŋot kɛ mä känɛ kɛ nɛ kun na jɛ ɛn jiök mɔ mɔ lar kɛ ca dap ɛ muɔɔr run. Jɛ thiec yɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee bɛ thiec ni yɛ yɛn Nuääri diaal kiɛ mäni yɛ nɛy diaal ɛn la̱tdä kɛɛl kɛ government. Mä cɔal kɛ gaat kɔn ti lät kɛɛl kɛ government. Kɔn in yan kɛnɛ kä ciɛ ɣöö cikɛ te duer. Ci Puɔt Ka̱ny Col ɛ bɛ la̱th lɔɔcdan ɛ määth ɛ canɛ liŋ kɔn diaal. Mä bɛ wä kään cɛ wäk lɔɔcdan dee kuat dual kɔn dual mä ɛ wä käp ɛ ji̱. La nyäli ram mi cieŋ ji̱ jiäk biɛ jiö ji̱ wur pa̱ny. Dual mi cɛ yiey wä käp bi ram min näk ji̱. Biɛ cɔl i̱ baba cäŋ dee raar ri̱c Jubä. Ɛ Puɔt Ka̱ŋä gar nɛy tin kɔn in tin tɔ contribute. Kä ɣöö bi na nyiec mëëdan kä ŋa̱cnɛ kɔn diaal bä kɔn nɛy diaal ni mɛ ram mi ci tek kä social media. Ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö kɛ nɛy tëë kɔn tëë kua ko̱r support ɛ kɛn. Ɛ Puɔl Naŋ Manyɔk. Ɛ Cuɔl Thɔn Balok. Ɛ wur mi ca cɔl ɛ Elia Lomro. Kɛ wur mi ca cɔl ɛ Makuei Lueth. Kɛ wur mi ca cɔl ɛ Puɔl Naŋ Manyɔk. Kä nɛy tëë tekɛ tet kä ɣöö bi na wä li̱w kɛ Nathɛr kiɛ bi Jinub bi ɣä tet te thi̱n ŋa̱cnɛ kɔn diaal. Ɛ mäni min ca bɛ nyɔl la lɔcdan ɛ wur mi yɔl ɛ Puɔt Ka̱ny Col. Kɛ ɣöö kɛ kɛn nɛy tëë tekɛ contribute mëë nakä mëë näk Junub rɔ. Kä tekɛ contribute kä ɣöö ba Nuäärä, lazim ba Nuäärä näk. Ɛn walɛ cɛ bä jɔɔc ɛn ɣöö ca bɛ la̱th wi̱i̱dan köör raan mi ci thil power kiɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba power wä ba woc. Ca ŋa̱c ji̱n wur mi thil luɔr. Bi la kucɛ kä nɛy tin guɛc kɛ rɔ̱diɛn ciɛ tekɛ power ba wä thakä kɛn liw ba yuɔr wi̱i̱du. Ɛ jɛn tɛ gaat kɔn luaak. Ci duɔ̱ɔ̱r ku ben ɛ täämɛ mi di̱t thiecni rɔ ji̱n Nuäärä mɔ ku tekä government ku te wanidiɛn. Ɛn ɣöö ji̱n dämuɔɔr mi naŋ kɛ jɛ ca riey naŋ kɛ ni jɛ guäth luɔ̱k cual kɛ jɛ riey mi naŋ kɛ ni jiök. Jiök riey naŋ kɛ ni kä lɛp da̱ŋ bärɔw. Riey naŋ kɛ ni jiök da̱ŋ bärɔw. Thurbil ya gɔ̱r buɔl dee riey mi naŋ kɛ ni jiök da̱ŋ bärɔw. Het ji̱ Nuäärä mɔ. Bi kään cäŋ kɛl mi wi̱i̱ ŋot kɛn kumɛ nɔmɔ South Sudan ɛ. Mi luni ɣöö gaat ɛ tɔ yäŋ bikɛ li̱w täämɛ. Dee lɔcdä dee tɛɛth ɛn pa̱ wä kualɛ te thi̱n ɛmɛ ŋa̱c rɔɔdɛ ɣä Nuäärɛ. Dee lɔcdä tɛɛth kɛ ŋa̱c jɛ ciɛ ɣak Nuäärɛ bɛ raar. Kɔn wec mɛ mar kɛ kɔn ram mi cɔl ɛ jiök rɛydɛ dee thia̱a̱n ɣöö bakɔ da̱a̱k kä ɣöö bakɔ ŋot kɛ mä diɔk rueeth ɣä tha̱a̱n kɛl. Mi luni ɣöö ji̱ ram ɛ ŋot i̱ mä ti nyuur ɛn wanɛ mɔ ŋäcni jɛn ɣöö mä ca dämuɔr cɔl ɛ jiök ɛ ji̱n jiök. Kä wec Nuäärä kɛ liw ca destroy ni nakä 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 kɛ la jiök. Kɛ Ayuan kɛ South Sudan kɛ nɛy ti cual i̱ Nuäärä ɛn i̱ bök kɛn ɛ gaatkiɛn kɛ chemical ti ka̱mɛ bo̱o̱k ni raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n man mac mi ca guɔ ni kɛ run ti wäk kä ca yuɔr piny dhɔk Nuäärä. Mac mi ca guɔ kɛ aläm kɛ liw cuɔ i̱ yuuth kɛ ɣöö ba Nuäärä näk kɛ jɛ mi luni ɣöö nɛ näk kɛn kɔn cäŋ ŋi̱n näk kɔn ɣöö law ni jiök. Min ca kɔn go̱o̱r kä South Sudan. Dee yo̱ go̱o̱r yɛn kɔn ti̱i̱n da̱ŋ bäŋuan, da̱ŋ bäŋuan, da̱ŋ bärɔw tëë ca go̱o̱r tëë guɛc kɛ ciɛ mi tɔ̱ŋ da̱a̱ mäth ni kɔn ti̱i̱ kä. Kɛ ɣöö dee ku la kuany tɔ da̱a̱ la̱a̱t tɔ. Kɛ kɛn dee lät rɛy wec tɔ. Kɛ kɛn dee ca̱r tëë tɔ. Kɛ kɛn dee cop dee dɔɔr tɔ. Kɛ kɛn da̱a̱ tha̱a̱ da̱a̱ ka da̱a̱m ni ciëëni tɔ. Thil ram dee nɛn mi gɔaa. Kä kɛ kɛn kɔn ti̱i̱ni da̱a̱m bärɔw kɛ cikɛ dee lɛ ga̱a̱r kɛ Junub ciɛ mɛ ga̱a̱r kɛ kɔn ti̱i̱ni da̱a̱m wäl bäkɛl. Mɛ ca kɔn ti̱i̱ni da̱a̱m bäŋuan displace ciɛ min ca kä däk ɛn täämɛ kɔn ti̱i̱ni tëë kɔn tëë ca däk mɛ ca kä yo̱o̱ däk kɛn däk ɛmɔ ci duɔthni ɛn kɔn ti̱i̱ni da̱a̱m bäkɛl da̱a̱m bärɔw derɛ ŋu lɛl kä Junub. Kä 64 gabila. Bi ni nɔ ciaŋ kuäärä kuɛl a ruac thi̱n ya̱c rɔ̱dun nath wurɛ mi yɔal ikun puɔc mar wɛ̈ɛ̈ŋ ni mɛ cia yɛ dee lɛ jiɛɛn täämɛ. Derɛ yual la̱a̱t cärkɛ min ɛn South Sudan ɛn ta̱a̱ min lät thi̱n. Ciaŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ Junubin gal. Kɛ ɣöö kuany kɛ ji̱ la thurɛ ba geetu dädiɛn ma nyɔk kueny raan mi kä lät diaal tin bäk kä raam mi te nhiamdun ni bi wä pɛn kä ram mi te jɔwdu bi wä te däär biɛth aŋuanɔ. Dee raan la̱t in derɛ nhɔk. Tɛth lɔcdä kɛ gat Nuääri mɛ lat jɛ cɛ la̱r päl. Ciɛ kɛ wur kɛl mɛ bä la̱r tɛth lɔaac one day, one time mɛ wä gua̱a̱th wä ben. Mɛ bä la̱r jɛ kɛ lɔcdä kɛɛliw mɛ ci la̱r mɛ gɔaa cɛ la̱r. Mëë la̱r kɛ kumɛ kä wä la yɛl wecdɛ mëë ci wur mɛ yɔal aŋuɛn many tuëël cɛ la̱r cɛ loc lätdä. Cɛ nɛy diaal cɔl tɛkɛ wur kɛl mɛ ci design lätdä ɛn a jiök gar la̱r ɛmɔ. Dee thia̱a̱n ɛ ɣöö bi raan nyuur mɛ wɛ̈ɛ̈ŋ ɣä moc la̱tdädiɛn kä South Sudan. Ɛ jɛn bɛ wä la̱r ɔ. Cuɛ lär buɔrä ti̱ti̱ kuany kɛ kuɔth thi̱n ti gar cikɛ lär. Kɛ lär mɛ kuany kɛ raan ba ram min te nhiam. Ɛ jɛn ram min ŋa̱ckɛ ni jɛ kɛnɛ ram min guur jɛ min ku la ja̱ŋ. Bi ji̱ Nuäärä ca ji̱ kuany guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ ja̱ŋ ɔ ɛ la̱r kɛn li̱w ba wee jɔwdu ba kulɛ wä ka̱m ram min guur ji̱. Bi wä te däär biɛth bi wee guiy tha̱a̱ŋ ɛ mi thilɛ mɛ nɛɛni thi̱n bi wee guiy jɔk gu thilɛ mɛ nɛɛni thi̱n. Bi ji̱ ciëëndun i̱ guiy cärɛ mä ti gua̱a̱r lätdä ɛ buar. Cɛ wä bä lɛ lät nɛn ca ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn South Sudan ca ŋɔakä diaal ca kä nööŋ kɛɛl kɛ tɛ lät mi guɛcä mɛ ci̱ŋ bi wä naŋ rik kä ciɛ lät ti naŋ na rik kä tin tätdi ɛ true. Gat ɛmɔ bä la tɛth lɔaac kiɛ nɛy tin ruac ɛnɔ ti ca la̱t lo̱o̱k kɛn kɛ jɛn dhɔman ɛmɛ ko̱n wec thilɛ mɛ lät kɛ thi̱n. Ɛn ɛ ku vice president kiɛ kuäär in guur kuäär in dhiecdiɛn kulɛ wä pur kɛ go̱o̱yɛ ni rɛy cieŋ. Kä wa te ɣɔw kɛ wec mi tekɛ thirty te bätärol tekɛ da̱a̱p tekɛ ŋu. Ɛn ɔmɔ kä rath kaap. Junub Sudan dee ji̱ kɛn a pur bɛl. Guic mɛ tekɛ kuat diaal i̱ yɛ kɛ kuat tin kɔn dee ji̱ kɛn dee kɛ puur te ram dee mɔl i̱ yiath piny. Ɛŋu puɔ̱r kɛ mɔ? Dee kɛ kap kɛ yio̱w mä miɛŋ mä dua̱cnä mä ŋuöt mä ciöör. Ran la no̱o̱ŋ ni yio̱w kɛ duel ɛ bap rɛ dɔm dee dhirip dee yio̱w kɛ la thi̱n dee wä yuɔr jɛ duel. Kä wec mɛ tekɛ kuakan wec mɛ te liɛth. Mi ci rɛy di thiäŋ liŋ kɛn liw. Kɔn tin cual kɛ ni kɔn jiök jiök wanɛ mɛ ti ca gat kɔn cɔl jiök ji̱ ram ɔ kulɛ lät kɛl kɛ government ɔ ji̱n jiök kiɛ ji̱ ram. Ɛnɔ mi duŋ thil yɛn wä kɛ nuäärä tin cuɔm mi yikɛ thuɔ̱k ɛ lia̱a̱ i̱ do̱th ni tua̱r raar. Ɛmɛ dee ma dha̱a̱r lat dee ma dha̱a̱r raar dee lat ni ɛ cäŋ i̱. I̱ lat kɛn ruac ɛmɔ wur mi yɔal ɛ Puɔt Ka̱ny Col ɛ jiön rath gat ɛ kɔn ɛn ɛ cual kɔ mɛ cual kɔ jiök kä South Sudan. Ɛn thiec ɛmɛ dee rath thiec mɛ dee wäk kɛn ɛ in kɔn kap kɛ ruc jɛ kɛn wanɔ kɔn lakɔ jiök puc mɛ ca riey da gɔ̱r. Riey mɛ naŋ kɛn ɛ jiök da̱ŋ bärɔw ma käm ɛmɛ. Ji̱n mi cual kɛ dämuɔɔr i̱ jiök. Kä ku participate kɛ ɣöö ɛn kumɛ nɛmɛ a jɛ lät la dhim a jɛ tenä kɛn ta̱a̱ mɛ tɛ thi̱n ɛn te ri pa̱nyɛ. Ɛ thap ɛlɔ̱ŋ guey in guey ɛ jɛ. Kä ɣöö gaat nuäärä cakɛ cu jiɛp. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ wur mi yual ɛ Puɔt Ka̱ny Col. Ɛn kä mëë ci ka̱m ni ɣa̱k da̱ raar cäŋ ɛ yian ɣän ji̱ ci ɣa̱k nuäärä bɛ raar mäni yom ɛ lel ɛmɛ. Bi la kuäär kä Junub cäŋ caŋ a yiɛ jiäk wurɛ bi Kuoth bɛ yiëëckun bɛ kä riɛc. Bia dhil leni bɛ raar a riɛk kä ma tiath thi̱n ɔ. Mi ci nuäärä thil luɔr bi Kuoth yɛ ka̱m raar ci yɛn a jiöök. Nuäärä cikɛ jiöök. Nuäärä cikɛ jiök. Ɛ thap ɛlɔ̱ŋ min ɛ thap ɛn ɣöö dee gat nuäärä mi lät kɛl kɛ government derɛ liŋ ruac ɛmɔ derɛ gua̱th ni ma kat dee tɔ̱ɔ̱cɛ. Ɛ lath ɛ ciöödɛ liŋ ɛ jɛ ɛn ɣöö cual kɛ jɛ jiök mi luni ɣöö jiök mɛ ya cɔl raarɛ dieth kɛ yɛ kɛl yɛn ɛ jɛ kɛ riɛm mi wëë wä thuɔ̱k jiök bɛ ben kä ji̱. Bɛ ben bɛ i̱ bɛ ji̱. Ni cäŋ ɛ cia yɛ liŋ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn cäŋ ram kɛl mɛ nɛn ci gɔ̱a̱r mɛ gɔ̱a̱r warɛga. Mɛ dee kulɛ gɔ̱a̱r thilɛ. Naath pa̱r rɔ gaŋ kä mɛ thilɛ mɛ cam mɛ thi̱n. Wec mɛ li̱w kɛ buɔth thi̱n yɛ wee rɔk ci ɣɔw dee leeth nɛn ɛ pi̱m ni na wäth ni carɛ. Kumɛ derɛ gaŋ thi̱n kuɛlɛ gaŋ ni yiëëckun tëk ciɛɛnɛ mɛ jiääk mɛ yiëëk kɛ nɔmɔ ɛ nɔmɔ derɛ a tëk gaat. Ɛ tëk mɛ derɛ an ɛ nɔmɔ di̱t yɛ gaŋ thi̱n ɛn kumɛ nɔmɔ di̱t wee jɛ dee thi̱n. Yɛn gaat nuääri diaal ɛmɔ ruth ni mëë cia ruac ɛmɔ liŋ kiɛ ji̱n Jinubi nɔmɔ mɛ ŋäc jɛ ɛn ɣöö ɛn Jinub te nuääri kɛ ɣöö ri yɛ thi̱n ɔ. Derɛ warɛgak ni kun gɔ̱r kä raar. Derɛ warɛgak ni kun derɛ kä gɔ̱r kä raar, derɛ kä gɔ̱r kä raar, derɛ lar ɛn ɣöö kɛn nɛy ti cikɛ jiöök yan kɛ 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 ɣöö tɛɛ mi ca lar ɛ kɛn ko̱ mi ci te duer di duer gat. Kä mɔ ca nath wur mi ya cɔl, wur mi ya cɔl.